Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Hari ini kita mancing lagi ya. Dan kali ini kita akan mancing ikan mujair, Mas Bro, di spot yang ini nih. Airnya agak-agak keruh, Mas Bro ya. Umpannya pakai umpan lumut nih, coba lihat. Umpannya pakai lumut. Mudah-mudahan hari ini kita berhasil. Oke, lanjut ya. Pakai umpan lumut, Mas Bro. Langsung lempar aja ya. Oke, lanjut. Oke, langsung lempar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lagi meleng. Gak kena. Ada respon, langsung ada respon. Mantap ya. Oke, lempar lagi. Nggak senang lagi. Pancingnya gimana sih? Mas Bro, mantap. Pertama, strike pertama ya. Mantap ya. 3 jari Mas Bro. Lanjut. Dapat lagi Pak, mantap. 3 jari, yes. Nih. Lanjut. Dapat lagi Mas Bro. Nih, 3 jari, mantap. Mancing di sini memang mantap. Iha. 3 jari Mas Bro. Kena lagi Pak, 3 jari, mantap. Mancing strike memang mantap. Lanjut ya.
jari ya, udah bisa digoreng nih. Mantap, mancing strike memang mantap. Hiha. Nah, dapat lagi Pak, 3 jari ya, mantap. Ini nih, tuh. Oke, lanjutkan. Mantap. Oke ya, hari mancing kita hari ini cukup sekian aja ya Mas Bro. Ikannya udah nggak mau makan kayaknya nih, sama cuacanya panas banget Mas Bro, saya nggak kuat. Paling dilanjut besok aja ya, ya Mas Bro. Alhamdulillah sekarang saya cuma dapat segini Mas Bro, kecil-kecil. Rencananya sih mau saya rilis Mas Bro ke kolam ya, kolam dekat rumah. Yang udah menyaksikan, mudah-mudahan Anda semua terhibur ya, dan mudah-mudahan Anda semua terhibur. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya, ditunggu ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pulang Mas Bro ya.